Molweni bakwethu, molweni. Sithembeke nonke niyaphila ngokweendawo zenu ogege. Lapha sizofunda ngomuthi abathi uhlaza fukwe, ngesingesi ke bathi yi-fen. Iyeza leli liyeza libaluleke kakhulu. Uyakwazi ukulenza imbiza uliphuze, kodwa yeyi liyababa, kufuneka ube umuntu okwazi unyamezela xa uzoliphuza. Yeyi liyanceda ke kubantu abanesifo seswekile ke, i-diabetes. Libaluleke kakhulu, liyakwazi ukuyilawula. Liyayivula inhliziyo xa ngabe ke ungumuntu ongathanda ukudla. Uye uthanda ukudla ke xa ngabe uliphuza. Xa uhlanganisa kuyahlanganisa ngamagqabi uwabilise, kodwa ayababa, kuye kube ngcono impande. So impande zakhona zike zibe ngcono ke, mina ndithanda zona ke kunamagqabi. Kodwa ke nje xa ngabe uhlutshwa kakhulu yi-diabetes, ungathi ungazidibanisa amagqabi nempande upheke uphuze. Iyababa ke, ayidlali, kodwa kapha imandi khona ke iphinde inikeze ne-energy kulawo ufumana uba umuntu empilweni akekho mhle. Iyanikeza ke i-energy. Inhle kakhulu ke mhlawumbe naxa uhlutshwa isibindi, iyakwazi ke ukuthi iphinde incede nasesibindini. Kubantu abagulayo, kunalabo abalahlekelwe i-weight futhi, iyakwazi ukulawula i-weight. Uma u-underweight ukwazi ukuba ubuyele emzimbeni xa uphuza yona. I-booster ke immune system, ikwazi ukulwa nemikhuhlane. Ube ngumuntu ke oye athande ongathandwa umkhuhlane xa ngabe ephuza yona. Yenza into ezininzi yona, ngoba uyakwazi ke futhi xa uhlutshwa zizilonda ezingapholi, uyitshise nje uyenze intsizi. Nake ndiyidibanise xa seyintsizi, ndiyidibanise namafutha enhlwathi, ndithamise esilondeni. Or ndiyithathe phinde uyidibanise nontsukumbini, uzitshise nje zibe intsizi zombini, ufake amafutha enhlwathi. Kanti ke nokufaka nje ivaseline blue seal nje xa suyitshise kahle, uzokwazi ukuthi ikwazi ukuhlala esilondeni. Hayi, iyasibetha ke isivale. Asike sithembeke uba ke ulwazi luyonceda abaninzi. Sibonke, amen.